ini kita mau main mesin bola otomatis. Iya teman-teman, ini made in Indonesia ya. Terus pasti kalian pikir ini adalah baterai. Ini tidak ada baterai teman-teman. Ini adalah mengeluarkan koin dan koinnya kami mendapatkan 4. 2. Ini Ya, kan beli 2, 10. Iya 10 aja. Ini adalah uang di bukan di Indonesia ini ya. Harusnya sih 100 ya kalau koin. Ini juga ini bisa dikembalikan. Ya, nanti minumannya kita masukkan lagi dari sini ya. Ada 3 rasa dan ada 6. Tahu kenapa 6? 3 rasa. Karena 3 dikali 2 sama dengan 6. Ini ada stiker-stikernya ya. Itu juga sangat detail teman-teman. Sebenarnya kami ingin mencoba bagaimana cara pengolahannya itu. Tapi ya begitulah, masih belum pasti dan itu bahasa Inggris. Ini kalau ditekan, wow, keluar. Lalu nanti kita bisa angkat lagi sini. Iya, dan kita taruh lagi di sini. Ininya akan turun ke bawah. Dan jadi yang ungu ada 2, hijau 2, pink 2 ya. Itu maksud saya tadi. 3 kali 2 sama dengan 6. Sini masukkan koinnya di sini. Sebenarnya tidak memasukkan koin juga tidak apa-apa ya. Karena tidak ada hubungannya. Sini saya buktikan. Coba lihat. Ini hanya ruangan untuk masukkan koin dan dikeluarkan lagi dari sini. Dan tadi saya mencontohkan mengeluarkannya tadi, ditekan ini ya. Tidak ada apa-apanya. Kalau tidak masukkan koin tidak apa-apa. Hihihi. Ini dia akan keluar lewat sini dan itu di situ mungkin kalau ditekan seperti ini. Nah, saya mencontohkan yang ini ya. Nah, Kalau bunyi kayak itu kayaknya kena kawat ulang. HP-nya nggak bisa masuk teman-teman. HP-nya nggak bisa masuk. Ya udah, mari kita coba Raihan. Raihan dulu kah? Wow. Apa ini? Ayo Raihan dulu teman-teman. Guys, nanti aku masukkan koin. Aku masukkan aja satunya ini. Ini bisa untuk dimainkan untuk yang kami bermain Naruto itu ya teman-teman. Yang hijau ini sedikit susah diisi, itu kan. Aku beli 2. Dan di belakang juga ada stiker. Loh, Beli 2 ya, yang hijau ya sudah dimasukkan. enggak gini. Koinnya dimasukkan lagi. Aneh ya teman-teman, koinnya ada 4 dan minumannya ada 6. Nah, aku beli ini. Raihan katanya beli rasa grape dan lemon. Itu dalam bahasa Inggrisnya anggur dan biru atau limau. Hihihi. Oke, saya Ini akan lemon. Oh iya, lemon. Saya akan membeli karena koin saya juga 2 seperti Raihan. Saya juga akan membeli strawberry. Strawberry, ayo turun strawberry. Ini kalau memilih. Nah, oke. Aduh. Dapat ya? Wah, dapat. Jauh gulai. Keluar. Dapat. Gak boleh teman-teman kebuka, ini gak terlalu kecil ya. Oke, saya akan masukkan lagi. Jauh. Aduh, Gulai saya teman-teman ya, satu tangan saya memegang ini nih. Sini. HP. Oke, masuk. Oke, kita akan memilih ya teman-teman. Kalian akan memilih apakah saya bisa membaca pikiran saya. Kalau saya maksudnya saya bisa membaca pikiran kalian. Kalau saya bisa membaca pikiran kalian, Kalau kalian bisa komen di bawah ya. Kalau kalian bisa membaca pikiran saya, kayak itu. Oh iya, kalau kalian bisa membaca pikiran saya, maksudnya tekan tombol like ya. Kalau pikiran kalian sama dengan pikiran saya, tekan tombol like ya. Iya. Nanti apakah mesin penjual otomatis ini bagus atau tidak, kalian komen di bawah ya. Ada Mana ya? komentar kak. Ini yang anggur. Kok yang anggur gak bisa ya? Loh, itu masih ada. Oh teman-teman, macet ini kayaknya. Nah, keluar kan, langsung melacung dia ke sini. Tadi yang ini punya saya. Hai. Jadi ada ini nih, 3 rasa. Ini yang ini rasa cherry ya. Saya pikir rasa strawberry, ternyata cherry teman-teman. Begini ya. Lihat dari belakang seperti ini aja ya, gak terlalu banyak stikernya ya. Atasnya juga bisa pink saja. Atasnya juga bisa. Ya, kita kembalikan lagi. Tadi yang anggur di mana? Ini sesuai dengan picikannya.
Iya, sesuai dengan tombol, warna tombolnya ini atau dengan gambar di belakangnya juga ada. Kami sudah hafal hijau di tengah, cuman pink dan ungu ini bisa ke huruf ya, kebalik-balik gitu. Oke teman-teman, apakah kalian suka? Kita juga dengan bisa mesin memilih penjual di sini otomatis saja. Iya, juga bisa memilih di sini. Jadi sesuai warnanya akan kalian tekan. Apakah kalian suka dengan mesin penjual otomatis yang kecil ini? Ini sekecil seperti ini teman-teman. Lebih besar sih daripada tangan kalau seperti ini. Tapi ya walaupun begitu tetap lebih kecil lah ya daripada badan kita. Oke teman-teman. Iyalah, ya kan? Oke teman-teman. Terima kasih sudah menonton video kami. Komen di bawah tadi ya kalau ini tadi kalian suka. Dan kalau aku benar menebak, siapa ini? Siapa ini? Pengganggu datang. Tidak, teman-teman, kita harus cepat. Kalau aku benar membaca pikiran kalian, tolong like video ini. Kalau aku salah, subscribe saja ya, tetap ya. Oke, terima kasih sudah menonton kami. Wassalamualaikum.